Hey! Drop it. Hey! Help, Titi, help! Ya. Mama mau tuangin semuanya ya, Onti Uncle. Squeeze, squeeze. Ew. Tete udah? Tete butuh bantuan? Ada apa-apa? Tonton, ini bukan makanan ya, Dek? Gak usah dimakan. Ini slime. Habis ini Mama mau kasih water. Ini bisa diaduk sampai rata. Udah. Oh my god. Terus Mama mau tambahin sabun. Gak apa-apa kali? Iya, nggak apa-apa. Iya kak. Sabunnya kecukupannya aja ya. Ini apa? Udah. Ini sabun Marsson. Terus Mama aduk lagi. Yuk aduk. Yuk. Yuk aduk. Sini Cece. Yuk udah gak apa-apa. Yang punya Marsson udah. Sekarang Cece. Ini kayak mau bikin kue dong. Sabun apa? Kan udah dikasih sabun. Hah? Nih, ini sabun. Tapi Uncle mau tambahin gongnya deh. Ya, sini aja deh. Dah. Aduk lagi. Oh. Apa ini? Ya udah, gak apa-apa. Dicampur. Udah, ini aja. Sorry. Oh ya. Kan kita chef. A few minutes later. Yang Uncle punya Munel udah jadi brownie gini ya. Wow!
Ya. Mana makannya taruh meja aja. Ya. Aman this. Oh. Merah. Kemarin lagi warna ini kebanyakan. Banyak darah. Ini black. Oh, ternyata blue, not green. Onti Uncle. Campur dari apa dulu? Udah. Dan Munel udah Iya, mulai. kita mau. Mana blue? Nanti aku cobain deh main slime ini fun. Potong. Kebetulan. Marsson kemana? Marsson, sini. Cek, cek. Ini di sini. Marsson kemana? Marsson kok nggak bantuin Munel? Sini cuci help ya. Penting bisa help. Tada! Tada, ini bisa kan? Slime. What? Campurin, campurin. Let packing pink. Oke, mau mix aja.